ס'האלט מיט די גמרא דף עיין בית עמוד א' די ערשטע ווארט. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי צבי די פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב גאון רבי זרעי זישע ברב משה ירי עליו השלום. סאו האט זיך געלערנט א חידוש פון רבי במקום בליעה אין די גוף פון די מענטש, א מענטש וואס touch ט א דבר טהור וואס touch ט א דבר טמא ווערט נישט טמא, פארוואס? ס'איז טמא בליעה. פרעגט די גמרא והא עובר, א טויטע עובר, וחייא און די הייבאם touch ט די קינד, אונזער משנה, דכשתי טבעות דמי, ס'איז ממש אזוי ווי צוויי rings, איינס איז ריין און איינס איז נישט ריין, די מענטש איז געווען ריין, די טויטע קינד איז איינגעשלינגען inside, ס'איז אינגאנצן אינעווייניג, ס'לייגט אריין די הענט, איז ממש אזוי ווי די משל, וקא מטמא לה עובר לחייא, סאו האט מען געשמועסט אז די עובר, די טויטע עובר גייט מטמא זיין די מענטש, די הייבאם וואס touch ט עס, זעהן מיר אז טומאה בליעה איז יא מטמא, אמר רבה שאני עובר הואיל וסופו לצאת, למעשה דער קינד גייט ארויסגיין, ממילא איז נישט considered בליעה, it's on the way out, א זאך וואס איז בליעה ממש איז נישט מטמא אפילו ס'איז א ריינע זאך גייט עס touch ן ווייל ס'איז במקום בליעתו. אמר רבא עובר סופו לצאת, טבעת אין סופה לצאת, פרעג any hospital וועט ער זאגן וויפיל זאכן קומען ארויס פון די אנדערע זייט, ס'איז א זייער common זאך, anything וואס איז א פרעמדע זאך אין די body try ט די body צו ארויסצואווארפן, אבער וואס זאגסטו א קינד גייט ארויסקומען, די רינגל גייט נישט. אלא אמר רבא פומבדיתאה יא די טעמא דא מילתא, די חברה אין פומבדיתא קענען די ווייסן די reason פון דעם, ומני ווער זענען די רבנים פון פומבדיתא? רב יוסף. דאמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, טומאה זו פון די מיילדת אינה מדברי תורה, לאמיר מדייק זיין די לשון, ס'איז נישט מדברי תורה, אלא מדברי סופרים, עיקר הדין, ווייל די עובר נישט געדארפט מטמא זיין די מיילדת, ווייל ס'איז טמא בליעה, ס'איז inside, אבער מיט דעם אלעם האבן חזל גוזר געווען זאל יא מטמא זיין, מ'וועט זען די reason פארוואס. פרעגט גמרא וואס איז דער לאנגע לשון מאי אינה מדברי תורה אלא מדברי סופרים, ס'וואלט געקענט זיין גענוג די short version, ס'איז טמא מדברי סופרים, וואס פעלט אויס אינה מדברי תורה? זאגט די גמרא דלא תימא זאלסט נישט זאגן אליבא דרבי עקיבא דאמר עובר ממעי אשה טמא איז מטמא טומאת מת דאורייתא. סאו ס'דא א מחלוקת, די גמרא גייט באלד ברענגען א מחלוקת צווישן רבי עקיבא און רבי ישמעאל לגבי די דין פון א עובר מת אין די מאמע'ס בויך, לויט רבי עקיבא די עובר איז מטמא, איז די עובר איז טמא, די טויטע קינד איז טמא, און ס'איז מטמא יעדע מענטש אזוי ווי any אנדערע מת. רבי ישמעאל לערנט ארויס פון א פסוק פון דעם ממעט ער קען נישט מטמא זיין טומאת מת ווי לאנג ער איז נאך אינעווייניג. ווייל רבי עקיבא האט נישט מקבל געווען די עיקר יסוד אז טומאה בליעה איז נישט מטמא, רבי ישמעאל האלט יא די יסוד אז טומאה בליעה איז נישט מטמא. ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אונזער משנה גייט אזוי ווי רבי עקיבא. אויב אזוי פארשטיי מיר פארוואס די מיילדת גייט ווערן טמא, ווייל לשיטתו ווערט זי ממש טמא. טומאה בליעה איז מטמא, אזוי אויך טהרה בליעה איז מקבל טומאה. קומט אויס די מיילדת וואלט געווען טמא מדין תורה. יעצט לגבי די פסק פון די משנה אז טאמער די אז די מאמע בלייבט יא ריין, וואלט מען געזאגט אז דאס איז ווייל מגעה בעובר איז א מגע בית האסורין. נאר רב יוסף האט געזאגט אז די טומאה פון מיילדת איז נישט מדין תורה, צו ווייזן אז די משנה גייט נישט אזוי ווי רבי עקיבא. איך וויל דיך זאגן אז די משנה גייט נישט אזוי ווי רבי עקיבא. סאו דלא תימא אליבא דרבי עקיבא עובר ממעי אשה טמא איז טמא אלא נאר זאגן אפילו רבי ישמעאל דאמר עובר ממעי אשה איז טהור מיט דעם אלעם איז נאך אלץ גוזרין בה טומאה מדרבנן יעדער איינער מודה אז ס'איז טמא מדרבנן מאי טעמא פארוואס טאקע האט מען גוזר געווען מדרבנן זאל דער קינד אינעווייניג דער טויטער קינד מטמא זיין אמר רב הושעיא גזירה שמא יוציא הולד ראשו חוץ לפרוזדור ווייל מורא דער קינד גייט אנהייבן די delivery process גייט אנהייבן ארויסקומען די קאפ גייט זיין דורך אין די די tunnel, די birth channel, און דעמאלס הייסט, טאמער די קאפ איז אינדרויסן דארטן הייסט עס שוין יליד, אפילו לויט רבי ישמעאל גייט ער שוין קענען מטמא זיין טומאה דאורייתא, און די מיילדת וואס touch ט עס גייט נישט באמערקן גייט touch ן ריינע פרוכט גייט עס מטמא זיין, די קינד איז נאכנישט געבוירן געווארן גייט עס מיינען, excuse me, אז זי איז נאך אלץ ריין, I apologize for that. צו avoid ן די טעות האבן חזל גוזר געווען אז מדרבנן זאל זיין טמא even though ס'איז נאך אלץ inside, אינגאנצן inside איז נאך אלץ מטמא. פרעגט גמרא אי הכי אויב אזוי טאמער ס'מורא פאר די גזירה אשה נמי זאלסטו חושש זיין די פרוי גייט אויך מיינען זי האט נאכנישט געבוירן זי גייט ארום פאטשקענען מיט די פרוכט און גייט עס מטמא זיין. וואס? קען וויסן מ'האט געלייגט א sonogram שוין געווען sonograms דעמאלטס stethoscope איז שוין אלט הונדרעטע יארן מסתמא געווען א וועג צו וויסן. I don't know. זאגט גמרא אשה מגשת מעצמה די פרוי ווייסט exactly ווען די קאפ רוקט זיך דורך די channel און ממילא ווייסט זי אז פון דעמאלטס און ווייטער איז זי שוין טמא. פרעגט די גמרא ותימא לה לחיי, זאל זי דערציילן פאר די הייבאם, האלא, די process האט זיך אנגעהויבן, be careful, זאגט די גמרא טרידא, זי איז busy מיט איר אייגענע צער, ממילא העט זי נישט האבן די ישוב הדעת צו קענען איבערזאגן פאר די פרוי צו וויסן, וואס? די וואס? ס'כאפט זיך אן, ס'קען זיין בטעות. מ'איז געווען זייער careful מיט טהרה, right? אבער טאמער ס'איז נישט נוגע, האט מען גע touch ט, האט מען זיך אנגעכאפט וואס ס'זאל נאר זיין. רש"י איז מסביר דא די גזירה איז טאקע נאר ביי די ביי די פרוי און נישט ביי א בהמה, צו האבן לערנט דף עיין ד' דף עיין עמוד ב', ס'איז נישט נוגע פאר א בהמה, ווייל ווען די פאסטוך לייגט אריין זיין האנט דארט און ער touch ט די עובר שמת ביי די בהמה, ווערט נישט די רועה טמא אלס א גזירה דרבנן, ווייל די שמה יוציא העובר את ראשו דארט האט מען נישט חושש געווען, אפשר זאל ער גייט אויך ארויסרוקן די קאפ און דער פאסטעך גייט נישט באמערקן, מען נישט אזוי worried, ווייל לאמיר געדענקן, ביי די בהמה האט מען געשמועסט איז עס א זייער exposed פלאץ, מה שאין כן ביי די אישה, especially ווען מען רעדט וועגן די birth channel, גייט סתם אזוי די פליישיגע אויג עס נישט זען, האט מען געדארפט חושש זיין. מאי רבי ישמעאל ומאי רבי עקיבא, ווי זעהן מיר די מחלוקת? דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה, וכל אשר יגע על פני השדה או במת יטמא שבעת ימים. די ווארט על פני השדה מיינט ס'דארף זיין א אופן גלוי, אין א אפענע פלאץ, אזוי ווי אויף א פעלד, להוציא עובר ממעי אשה, וואס איז באהאלטן און מ'קען עס נישט זען. ס'איז נישט מטמא טאמער ס'איז נאך באהאלטן, דברי רבי ישמעאל. so א עובר נישט מטמא, אזוי ווי מ'זעט א, מ'דארף האבן א special פסוק בפני השדה בגלוי, און אזוי ווייסט מען אז ס'איז נישט מטמא. אבער לכאורה איז זייער שווער, פארוואס דארף איך האבן א פסוק אלס א עובר, special פאר די עובר, לכאורה האט מען געלערנט א גאנצע סוגיא אז מקום בליעה איז נישט מטמא. זאגט לב אריה א געוואלדיגע סברה, זאגט ער אז יעדע פלאץ, אלע אפענע פלעצער וואס האבן גערעדט ביז יעצט, די digestive tract, יא, איז א פלאץ ווי די עסן ווערט באארבעט, און אלעס וואס גייט אריין דורך די digestive tract ווערט קלענער און קלענער with time, ס'ווערט קלענער, ס'ווערט minimized און גע processed. דא רעדט מען וועגן א מקום בליעה אין די גוף וואס וואס לענגער ס'איז דארט ווערט עס גרעסער. ס'וואקסט, it gets progresses, וואלט געווען א הוה אמינא מ'זאל נישט זאגן דא איז דא די דין פון דין פון טומאה בליעה, פארדעם איז דא א special פסוק ביי די עובר מעל פני השדה אז אפילו דארט איז דין בליעה אויך נישט מטמא. רבי עקיבא אומר לרבות גולל, דאס איז די cover פון די ארון של מת, ודופק דאס איז די וואנט פון די ארון של מת, אז זיי זענען אויך מטמא שבעת ימים אזוי ווי די מת אליינס. אבער פשטות וואס טייטשט די ווארט גולל? די cover פון די ארון. יא, דער צדק אזוי לערנט רשי פשוט פשט. געווען פאר יאר מיט רבי דוד שמואל אין ארץ ישראל, זיי האבן ארום געפארן מיט א אינגערמאן הייסט רבי אברהם דאווידאוויטש ער וואוינט דארט לעבן חברון א אמת'דיג א גרויסע ידען א זייער א תורה'דיגע tour האט עס געוויזן דארט אין קברים איך געדענק נישט ווי די שטאט הייסט הייסט יעצט slip my mind but ממש לעבן נישט ווייט פון חברון איז דא אלטע בתי בית הקברות so איז דא א שטוב אזוי ווי אין front פון די הייל די מערה ווי מען האט באגראבן און ס'איז דא א ריזיגע רעדל פון שטיין וואס מיט דעם האט מען גע seal ט די מערה. נאך אלץ דארט פון מסתמא פון 2000 יאר צוריק. האט ער מסביר געווען based אויף משניות, זעט מען אז קודם האט מען אריינגעלייגט די מת אזוי ווי אין די פארצימער און מען האט פארדרייט די רעדל, temporarily, פאר 12 חדשים, עד שנתעכל הבשר, נאכדעם האט מען צוזאמגענומען די ביינער און עס באגראבן אויף א permanent פלאץ. so דער גולל לויט די ער האט געלערנט איך מיין צו וואס לערנען אז דאס מיינט די גולל נישט די cover פון די ארון נאר די wheel וואס מען מאכט צו די טיר, איך מיין מען האט זיך געזעצט שבעה דעמאלס פאר איך מיין אז ס'איז א משנה האט מען געזעצן שבעה איין טאג ווען מען האט צוזאם גענומען די ביינער האט מען געזעצן שבעה פאר איין טאג. דארף רבי ישמעאל פארוואס איז נישט מקבל די דרשה פון רבי עקיבא ווייל ער האלט גולל ו sorry? No comment. ווייס נישט. רבי ישמעאל גולל ודופק הלכתא גמירא לאמיר נאט נישט האבן קיין פסוק אויף דעם און ממילא קען ער נוצן די פסוק ממעט צו זיין א עובר במעי אמו עובר מת במעי אמו ורבי עקיבא עובר במעי אמו במעי אשה איז טמא עס איז מטמא אנדערע מדין תורה אזוי ווי מען וועט באלד זעהן פון א דרשה ממילא נישט מסתם ביי די פסוק קומט עס ממעט צו זיין אבער לשיטתו די גולל ודופק איז מטמא נישט קיין הלכה למשה מסיני ממילא קען איך עס ארויסלערנען פון די פסוק. מדאורייתא מנא ליה וויאזוי ווייסט רבי עקיבא אז אפילו עובר במעי אמו וואס איז טויט איז נישט מטמא, ווייל משמעות הפסוק על פני השדה איז משמע א דבר שבגלוי, מ'רעדט נישט וועגן א עובר. אמר רב אושעיא אמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק הנוגע במת בנפש אדם טמא יהיה. די עקסטרע ווארט במת בנפש אדם גיי איך דרש'נען אויף א מת וואס איז אין די נפש פון די מענטש, ואיזהו מת שבנפש אדם, וואס איז נוגע בנפש אדם, הוי אומר זה עובר שבמעי אמו, דאס איז בנפש אדם, ס'איז אין א מענטש. אלס דער דרשה לערנט רבי עקיבא אז עובר במעי אמו איז טמא, און ממילא קען נישט נוצן די דרשה על פני השדה צו זאגן אז די עובר איז ריין, נאר ער גייט זאגן אז די גולל ודופק אז זיי זענען טמא. רבי ישמעאל, ער איז מטמא, ער איז מטהר א עובר מת במעי אמו, פארוואס איז ער דוחה די דרשה פון רבי אושעיא? האי מיבעי ליה איך דארף האבן די פסוק לרביעית דם הבא מן המת, אז א רביעית דם אפילו אן קיין פלייש אפילו אן קיין בלוט, שמטמאת איז מטמא טומאת מת אזוי ווי די מת אליינס. ס'איז גע base ט אויף שנאמר וואס שטייט אין פסוק הנוגע במת בנפש אדם טמא יהיה איז משמע אפילו די נפש אן די גוף anything else איז אויך מטמא. נאר ואיזה נפש של אדם שמטמא עס קען דאך נישט רעדן וועגן נשמה, נשמה קען מען דאך נישט אנכאפן. הוי אומר זו רביעית דם א רביעית פון א בלוט וואס דאס איז די minimum amount וואס א מענטש קען נאך survive ן ווען ער האט א leakage פון בלוט, לאמיר זאגן ער האט א ulcer ער איז bleeding out ווילאנג ער האט נאך א רביעית קען ער נאך לעבן אז אפילו א רביעית דם איז אויך מטמא. פארוואס האט רבי עקיבא דוחה געווען די דרשה מקבל געווען אנשטאטס אים א אנדערע דרשה וועגן עובר שמת? רבי עקיבא לטעמיה דאמר וואס ער האלט, רביעית דם הבא משני מתים מטמא באוהל, אפילו עס איז נאר דא א האלבע רביעית פון ראובן, א האלבע רביעית פון שמעון, צוויי מתים, איז עס אויך מטמא. דאס הייסט די מתים זענען נישט דא, די בלוט איז דא איז אויך מטמא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי עקיבא אומר מנין לרביעית דם הבא משני מתים שמטמא באוהל עס דארף נישט זיין דווקא פון איין מענטש, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לגבי די איסור פון די כהן גדול זאל נישט אריינגיין צו אוהל המת ווייל כל נפשות מת לא יבוא, די נפשות איז א לשון רבים, מת איז א לשון יחיד, אפילו שתי נפשות ושיעור אחד אז צווישן ביידע איז נאר דא איין שיעור איין רביעית איז עס אויך מטמא, סאו האלט רבי עקיבא מען קען נישט דרש'ן די פסוק הנוגע במת בנפש אדם צו זאגן אז בלוט פון א מת איז מטמא, נאר טאמער ווייל אויב איך גיי דרש'ן גייט אויסקומען איך דארף האבן א רביעית שלימה פון איין מענטש אליינס, אונז לערנען ארויס פון די צווייטע פסוק אז אפילו פון צוויי מתים איז אויך מטמא, ממילא דרש'נט ער די פסוק אז עובר מת במעי אמו איז מטמא, קומט אויס למעשה עובר מת במעי בהמה איז זיכער נישט מטמא. לויט רבי ישמעאל איז די reason ווייל ס'איז בליעה, לויט רבי עקיבא איז אויך נישט מטמא, עטליכע לימודים וואס האבן געהאט נעכטן דף ע' עמוד ב', אלס א קל וחומר. עובר במעי אשה לויט רבי עקיבא איז מטמא מן התורה, לויט רבי ישמעאל איז מדרבנן אלס א גזירה, און דאס איז ווען די מיילדת גייט עס touch ן. לגבי די פרוי אליינס לויט רבי ישמעאל איז זי ריין אינגאנצן, לויט רבי עקיבא איז זי אויך ריין ווייל ס'איז א נגיעה בבית הסתרים פון די פרוי און זי בלייבט ריין. דו ביסט busy מיט א מיט א מאמע מיט א קינד, מענין לענין שלא באותו ענין, ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט אין זיין ספר א מעשה בזמנו פון ר' שמואל סאלאנט, ר' שמואל סאלאנט איז געווען די רב פון ירושלים, געווען דארטן פאר פאר רבי שיע לייב דיסקין יענע תקופה, על כל פנים איז געווען א איד וואס האט אויפגעשטעלט א beautiful משפחה, געהאט זיבן קינדער, געהאט א גראסערי פאר פרנסה, ער האט זיך מפרנס געווען בדרך כבוד, ער איז געווארן עלטער, האט נישט געהאט קיין כח צו שטיין א גאנצן טאג אין די store, צוביסלעך האט ער געשניטן שעות, און ביז יו נאו eventually האט ער שוין פארמאכט די געשעפט אינגאנצן, ער האט חתונה געמאכט די קינדער, ער האט שוין נישט געדארפט די געשעפט, אביסל שפעטער איז די פרוי נפטר געווארן, ער האט זיך געטראפן אינגאנצן אליינס, now ער איז געגאנגען צו שיעורי תורה, ער האט געזאגט אסאך תהלים, אלעס פיין און וואויל, אבער somehow ס'האט אים זייער שטארק גע bother ט אז די קינדער זענען נישט געקומען, זיי קומען פון צייט צו צייט פאר אפאר מינוט אבער נישט פאר קיין לאנגע צייט, ס'האט אים, יעדער איז געווען busy מיט די אייגענע לעבן, מיט די אייגענע קינדער, ס'האט אים זייער שטארק גע bother ט, איז ער געגאנגען האט זיך אויסגעוויינט צו ר' שמואל סאלאנט, רב פון ירושלים, זאגט אים ר' שמואל איך האב פאר דיך א עצה, listen to me, you'll be fine. ער הערט אויס, ער jump ט אים אריין אין אויער, און ער walk ט ארויס מיט א שמייכל אויפן פנים. ארלעדיגט. קומט אן אהיים, ער האט געהאט א גרויסע safe נאך פון די פון די גראסערי, ער האט עס אריינגעשטעלט אינמיטן די dining room מיט א ריזיגע שלאס, א א real safe. נעקסטע מאל א קינד קומט אן, ער זעט די safe, טאטע מאכט זיך busy, ער גייט אריין אין די kitchen, און די זון זעט א safe, הייבט עס אן צו רוקן, ער try ט צו רוקן, מען קען עס נישט רירן. ס'הייבט אן ווערן פרייליך. האט ס'דא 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 אויף וואס צו האפן. נשתנו העתים, ער האט פארציילט פאר אלע קינדער רבותי ס'איז דא א safe, די עולם האט אנגעהויבן קומען, מ'האט אנגעהויבן פארברענגען, ס'איז נישט געווען קיין שעה וואס ס'איז נישט געווען איינער דארט, כ'רעד שוין נישט פון ביינאכט, כ'רעד שוין נישט פון שבת, ס'איז אלעמאל געווען, ס'איז געווען א סדר, מ'האט מייסד געווען, ס'איז געווען, מענטשן זענען געווען דארטן אלעמאל, ס'איז אדורכגעלאפן 10 יאר, און eventually די איד איז נפטר געווארן. נאך די שבעה, און געגאנגען זוכן ווי קען מען טרעפן א צעטל, ווי קען מען טרעפן די code, ווי קען מען וויסן די information, מ'האט געטראפן א צוואה אז די שליסל פון די safe ליגט ביים רב פון שטאט ביי רבי שמואל סאלאנט. ערלעדיגט, זיי לויפן שנעל צו רבי שמואל, רבי שמואל געבט אזא האלבע שמייכל, דא האסטו די צעטל, די שליסל, ער נעמט ארויס א rusty שליסל, דא האט עטס. זיי לויפן אהיים, און זיי טרעפן דארטן אנשטאטס גאלד, זילבער, אבנים טובות ומרגליות, פול מיט שטיינער, עפר ואפר, אלע סארט garbage. מ'איז צוריק געלאפן צום רב און געזאגט, פארוואס האסטו, פארוואס האסטו געלאזט די טאטע אונז אויסנארן? דער קודם כל בארואיגט זיך, ס'איז נישט געווען ענקער טאטע, די גאנצע אחריות ליגט אויף מיר, was my idea. אבער אנשטאטס עטס זאלטס האבן טענות אויף מיר, באדאנקטס מיר, כ'האב ענק מזכה געווען מיט כיבוד אב פון 10 יאר. כ'האב ענק געגעבן די זכי' עטס זאלטס קענען מקיים זיין. האט ר' יצחק זילבערשטיין געטייטשט מיט דעם, וירשתם את הארץ. אויב וועט מען זיך צוגרייטן און מאכן הכנות פאר ירושה, דעמאלס וישבתם בה, וועט מען קענען זיצן רואיגהייט, וועט מען קער נעמען פון דיך, you'll be comfortable, ווייל טאמער נעמט מען נישט care פון ירושה, you have a real issue. okay, back צו די שמועס פון א עובר בהמה וואס האט ארויסגענומען א אבר פון די רחם. זאגט די הייליגע משנה, בהמה המקשה לילד, די בהמה מוטשעט זיך צו געבוירן, והוציא עובר את ידו, די עובר שטעקט ארויס א האנט, וחתכה, די מענטש האט אפגעשניטן די האנט, ואחר כך שחט את אמו, נאכדעם האט ער גע'שחט'ן די מאמע. so even though די אבר איז וואס מען האט אפגעשניטן פון די עובר איז זיכער טמא, הבשר טהור, די רעסט פון די פלייש גייט בלייבן ריין. די אבר וואס מען האט אפגעשניטן איז טמא, ווייל ס'איז אבר מן החי, עס איז מטמא אזוי ווי נבילה, היות די מאמע האט געלעבט הייסט דאס אבר מן החי, און די ס'איז נישט מטמא, אבער די עובר, די רעסט פון די קינד איז נישט מטמא, עס איז נישט מטמא די מאמע, די אבר אליינס איז טמא, די רעסט פון די פלייש איז ריין. שחט אמו ואחר כך חתכה, טאמער האט אפגעשניטן, ער האט געשחט'ן די מאמע, נאכדעם האט ער אפגעשניטן די האנט וואס שטעקט זיך ארויס, הבשר מגע נבילה, די פלייש פון די עובר ווערט טמא אלס מגע נבילה, ווייל ס'איז א ראשון לטומאה און ס'איז מטמא אוכלין ומשקין, היות די אבר האט געטאטשט די rest פון די פלייש, ווערט יענץ א ראשון, היות די מאמע איז שוין געשטארבן האט עס שוין מער נישט די פטור פון א בעל חי וואס protect אים פון ווערן טמא, ממילא ווערט אלעס טמא דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, מגע ווערט נישט קיין נבילה נאר מגע טריפה שחיטה, אזוי ווי פלייש וואס איז א טריפה וואס ס'איז נישט ס'איז א לייטער טומאה ווי נבילה אבער ס'איז מטמא somewhat. עיין בית עמוד בית. נאר די משנה גייט דא זייער elaborate כמעט אזוי ווי א נוסח פון א גמרא, עס שמועסט זיך אויס back and forth back and forth שלא כדרך המשניות אויף א רעגולער אופן. נאר מה מצינו בטריפה, ששחיטתה מטהרתה, די שחיטה העלפט ס'זאל מטהר זיין ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה, even though די שחיטה גייט נישט מתיר זיין באכילה, לאמיר זאגן ס'איז א טריפה, אויף אזויפיל וועט עס העלפן ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה. אף שחיטת בהמה תטהר את האבר, אזוי אויך די שחיטה פון די מאמע זאל ראטעווען די אבר פון ווערן א נבילה, ממילא זאל עס נישט מטמא זיין, ס'וועט מטמא זיין אויף א טריפה אבער נישט פאר קיין נבילה. אמר להם ר' מאיר לא, איך בין נישט מסכים צו לערנען אזוי, מ'קען נישט ארויסלערנען די אבר פון א עובר ווי די דין פון א טריפה, פארוואס? אם טהרה שחיטת טריפה עושה, די שחיטה פון די בהמה אליינס, פארשטיי איך ס'וועט מטהר זיין, ווייל דבר שגופו, ס'איז א זאך פון די גוף אליינס, אבער טאמער קענסטו נישט ארויסלערנען טהרת האבר פון די עובר דבר שאינו גופו די בהמה אליינס טאקע האסטו געסעיווט פון נבילה, ווייל האסט גע'שחט'ט אזוי ווי ס'דארף זיין, אבער ס'קען אבער נישט ארבעטן פאר די קינד, ממילא זאג איך אז די שחיטה גייט נישט העלפן פאר די אבר וואס איז שוין ארויסגעגאנגען, ער איז ווייטער טמא, די אבר איז ווייטער טמא אזוי ווי א נבילה. אבער מנין לטריפה ששחיטתה מטהרתה, ווער זאגט טאקע אז א טריפה גייט די שחיטה העלפן ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה, קען זיין ס'סעיווט נישט פאר נבילה, לכאורה על פי פשטות וואלט מען געדארפט זאגן מה מצינו. בהמה טמאה אסורה באכילה, א פערד ווייסט מען טאר מען נישט עסן, און טריפה אסורה באכילה א טריפה איז אויך אסור באכילה, אויב אזוי מה בהמה טמאה אזוי ווי א פערד אין שחיטתה מטהרתה גייט די שחיטה נישט מטהר זיין מיט די נבילה, אף טריפה לא תטהרנה משחיטה, אזוי אויך א טריפה גייט עס אויך נישט סעיווען פון שחיטה אפילו מען האט עס געשחט'ן. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה ווייל אם אמרת בבהמה טמאה, בהמה טמאה שלא היתה לה שעת הכושר, it never had a chance פון זיין כשר, פארדעם איז עס אוטומאטיק נבילה. אבער תאמר בטריפה שהיתה לה שעת הכושר, פאר ס'איז געווארן א טריפה, איז דאך געווען א געזונטע בהמה, וואלט שחיטה עס געדארפט העלפן, היות בשעת די לידה, ווען ס'איז נאכנישט געווען קיין טריפה, איז געווען ראוי צו שעכטן, סיי לגבי אכילה סיי לגבי מטהר זיין פאר נבילה, איז אזוי ווי יעדע ריינע בהמה נאך די שחיטה, ממילא אפילו ס'איז געווארן א טריפה ס'איז אסור באכילה, די חלק ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה should still apply. זאגט די גמרא תולה, זאגט די משנה תולה לך מה שהווית, ניין ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, אפילו כ'וועל accept ן וואס דו זאגסט, קען מען נאך אלץ פרעגן, הרי שנולדה טריפה מן הבטן, לאמיר זאגן דער קינד איז געבוירן געווארן א טריפה מיט א לאך פון די הארץ, מנין וויאזוי ווייסטו אז די שחיטה גייט אויך מטהר זיין פון מדי נבילה? זאגט די גמרא לא, די טריפה איז נישט similar צו א בהמה טמאה, ווייל אם אמרת בבהמה טמאה שכן אין במינה לשחיטה, ס'איז נישט שייך, ס'איז נישטא שייך קיין שום וועג במציאות א פערד זאל ווערן כשר, תאמר בטריפה שיש במינה שחיטה, דער גראדע קען מען נישט שעכטן, דער גראדע איז א טריפה, אבער אלע אנדערע זענען ריין. פירט אויס די משנה, בן שמונה חי, א גרויסע בהמה טראגט די מאמע אויך ניין חדשים אזוי ווי ביי א מענטש, ס'איז אזוי ווי ביי א מענטש זיבן חדשים און ניין חדשים קען מען סורווייוון, אכט חדשים ארבעט נישט, די זעלבע זאך מיט א מיט א עובר, מיט א מיט א בהמה, so בן שמונה חי, ס'ווערט א רעגולער לידה, אפילו ביי א בהמה טהורה, אין שחיטתה מטהרתה, ווייל ס'איז וודאי א דין טריפה ס'איז זיכער א נבילה, לפי שאין במינה שחיטה, ס'איז נישט שייך אז ס'זאל קענען סורווייוון ס'זאל קענען איבערלעבן, אפילו אויב ער גייט שעכטן די נפל פארן שטארבן, קען מען עס אויך נישט מטהר זיין מיט דין נבילה, ווייל ס'איז נישט included אין בקר וצאן וואס דארט איז דא די דין שחיטה, נאר ס'איז אזוי ווי א בהמה טמאה, ממש אזוי ווי א פערד וואס שחיטה מאכט נישט קיין שום חילוק. ר' מאיר און די חכמים דינגען זיך אין די משנה ביי א פאל ווען די מענטש האט גע'שחט'ן די מאמע און נאכדעם האט ער געשניטן די אבר וואס מ'האט וואס האט ארויסגעשטעקט וואס די עובר האט ארויסגעשטעקט טאמער די rest פון די פלייש ווערט טמא אלס מגע נבילה אדער אלס מגע טריפה שחיטה. אבער לויט יעדע איינער, דאס איז קלאר, די טומאה ווערט טמא, ס'ווערט די פלייש ווערט טמא, עפעס א טומאה גייט עס באקומען. וועלכע level איז דא א מחלוקת. נאו, ס'איז נישט קלאר אז די פלייש פון די אבר האט געטאטשט נאכדעם וואס מ'האט שוין געשניטן. ווער זאגט ס'האט געטאטשט די rest פון די בהמה איינמאל מ'האט עס געשניטן? די reason פארוואס די גאנצע פלייש הייסט טמא איז לכאורה ווייל ס'איז געווען connected פאר מ'האט עס געשניטן. פרעגט די גמרא אויב ס'איז געווען connected אמאי פארוואס זאל עס זיין מקבל טומאה? טומאת בית הסתרים היא. לכאורה די פלאץ ווי ס'איז connected איז covered. אויב אזוי וטומאת בית הסתרים לא מטמיא איז לכאורה נישט מטמא. לימא צו גיין מיר זאגן אז ר' מאיר לטעמיה אז ר' מאיר לשיטתו וואס האלט אז בית הסתרים איז יא מטמא, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת כלים, א בגד וואס איז גרויס שלושה על שלושה, ווען ס'שטייט שלושה איז טפחים אדער אצבעות? so שלושה איז טפחים, איך פלעג מיך אלעמאל אויסמישן, שלוש איז פינגערס, וויאזוי וואס איז די סימן? כ'האב מיך געמאכט א סימן. דא גייען מיר זעהן שלש איז פינגערס. כ'האב מיך געמאכט א סימן צו געדענקן. שלש איז פינגערס, שלושה איז טפחים. האב איך מיר געמאכט א סימן אז שלושה איז פיר letters, שלש איז דריי. so די גרעסערע איז די טפחים. די גרעסערע איז די גרעסערע. קען אויך זיין, קען זיין. געווענליך ווען מ'רעדט וועגן שיעורי טומאה איז עס fingers אדער טפחים. זאגט ניין, ס'האט געלערנט וועגן א בגד וואס איז שלושה על שלושה, דריי אויף דריי טפחים, דאס איז די קלענסטע שיעור וואס קען מטמא זיין טומאת הזב. טומאת הזב איז זייער interesting, טאמער א זב זיצט אויף א בענקל וואס ס'דא 10 מאטראצן אונטער דעם, ווערט אלעס טמא, אזוי לאנג ווי ס'איז געמאכט פאר ישיבה אדער שכיבה. אפילו ס'הייסט טומאת מדרס, וואס? וואס איז וואס? היסט מיינט ריקן, דו ריקסט עס. אדער אפילו מען push ט עס. טומאת היסט איז אפילו דו ריקסט עס. so שלושה על שלושה שנחלק וואס מען האט צוטיילט אויף צוויי. so יעצט האסטו שוין מער נישט די שיעור מדרס. טהור איז ריין פונעם מדרס, ווייל די גאנצע חלק וואס האט נישט ס'איז נישט געבליבן קיין שיעור וואס זאל קענען מטמא זיין אדם בכלים. מדרס איז א שטערקערע טומאה, ס'איז מטמא אדם, ס'איז מטמא כלים. אבל טומאה גייט יא זיין טומאה אלס א ראשון לטומאה, אלס מגע מדרס. דברי ר' מאיר. יא, again, ער האט עס געטאטשט, so אויף די חי די lower טומאה וועט יא זיין. אמר רבי יוסי, וכי באיזה מדרס נגע זה? ס'קען נישט זיין ער זאל מטמא זיין די גאנצע בגד זאל פאר די reason, ווייל די פאר מ'האט צוטיילט האט ער נישט געטאטשט די גאנצע זאך, ער האט געטאטשט נאר די לאמיר זאגן איין חלק, דארט דארט ווי מען צוטיילט איז א מגע בית הסתרים וואס איז נישט מטמא, נאר וואס דען אלא שנגע בו זב, אויב ער האט עס געטאטשט, שיהא טמא וועט זיין טמא די lighter טומאה אלץ מגע זב. so ס'דא א היכי תמצא, וויאזוי קען זיין אז ער האט געטאטשט און געמאכט מדרס, אויב האט עס געטאטשט לאמיר זאגן ער איז געשטאנען דערויף אן קיין זאקן, so האט סיי געטאטשט און סיי האט האט גלייך געמאכט די weight, היות ער האט געטרויטן דערויף ווערט עס טמא טומאת מדרס דאס איז א אב הטומאה, אויך האט ער נגיעת הזב ווייל ער האט עס געטאטשט וואס מאכט עס פאר א ראשון, היות ער האט צוטיילט די בגד שוין מער נישט קיין דריי טפחים האט עס פארלוירן די טומאת מדרס די אב הטומאה, אבער ס'בלייבט נאך אלץ די טומאת מגע ווערט נאך אלץ א ראשון לטומאה, ס'איז מטמא אוכלין און משקין ווייל סוף כל סוף ער האט עס געטאטשט. ווייל דא ביי די טומאה, ביי די טומאת מגע, איז גענוג דריי fingers ס'זאל קענען בלייבן טמא. אבער זעהן מיר פון די משנה, לויט ר' מאיר, טומאת בית הסתרים איז מטמא. לויט ר' יוסי איז עס נישט מטמא. so לגבי אונזער משנה, דארט איז יעדער איינער מודה אז די האנט פון די עובר ברענגט אריבער די טומאה צו די rest פון די גוף. so גייען מיר זאגן ר' מאיר און די חכמים וואס שטייען דא האלטן אויך אזוי ווי ר' מאיר אז טומאת בית הסתרים איז מטמא. לויט ר' יוסי איז די פלייש נישט טמא at all, ווייל אבער מ'האט עס אויסגעלאזט פון די משנה, מ'רעדט נישט וועגן רבי יוסי. זאגט די גמרא לאו איתמר עלה, האבן מיר דען נישט געלערנט דארט אין די משנה אין מסכת כלים, אמר עולא לא שנו אז רבי יוסי דינגט זיך אויף ר' מאיר, אלא נאר ווייל עס איז געווען א שיעור מצומצם פון שלושה על שלושה, א exact שלושה על שלושה, שנחלק וואס מ'האט צוטיילט אויף צוויי חלקים אויף א אופן אז נאך די חלוקה איז נישט געבליבן קיין שום חלק פון די שיעור זאל זיין גענוג ס'זאל מטמא זיין טומאת מדרס, ביי די פאל איז נישט געווען קיין מגע מדרס, נאר פאר מ'האט צוטיילט די בגד פאר מ'האט עס געשניטן ווען ס'איז נאך געהאט די גאנצע שיעור שלושה על שלושה טפחים. איז היות דאס א מגע בית הסתרים האלט רבי יוסי okay ס'איז נישט געווען קיין exposed טומאה איז עס נישט מטמא אבל שלש על שלש ווען מ'רעדט וועגן דריי fingers אויף דריי fingers הבאות מבגד גדול וואס קומט פון די גרויסע בגד יא ס'איז געבליבן די שיעור פון דריי fingers אפילו נאכדעם וואס מ'האט עס געשניטן איז רבי יוסי מודה טאמער די גרויסע בגד געווען טמא טומאת מדרס גייען די קליינע שטיקלעך זיין מגע מדרס. פארוואס? ווייל בשעת פרישתן מאביהן, בשעת מ'האט זיי צעטיילט פון די גרויסע בגד, מקבלות טומאה מאביהן, they accept די טומאה פון די טאטע, אויב אזוי איז טמא טומאת מגע, טומאת מגע. היות ס'איז נישט מעגליך צו זיין careful אז די דיקע דיקייט פון די שטיקל זאל נישט טאטשן די גרויסע בגד, איז at this point איז עס שוין exposed, אויב אזוי וועט עס זיין טמא. אבער לויט דער סברה, הא נמי, ביי אונזער פאל אין די משנה קען מען זאגן א similar סברה, בשעת פרישתן מאבר, בשעת די אבר וואס שטעקט זיך ארויס און די rest פון די פלייש געט separated, מקבל טומאה מאבר גייט די חלק וואס נאך אינעווייניג ווערן טמא פון די האנט וואס מען שניידט אפ, היות ס'איז שוין געווארן exposed הייסט עס שוין נישט קיין טומאת בית הסתרים, ממילא איז יעדער איינער מודה אז די אבר פון די עובר עט ווערן טמא. די אבר גייט מטמא זיין די rest פון די עובר ס'זאל ווערן טמא. אזוי ווי ביי א גרויסע שטיקל פלייש ווען מ'טאטשט איין סארט ווען א מייז טאטשט איין corner ווערט די גאנצע פלייש טמא דורך דעם, די זעלבע זאך ביי א עובר, ער טאטשט די corner היות ס'איז exposed, אויב אזוי ווערט די גאנצע עובר ווערן טמא. רב הונא אמר ניין, מ'קען צוטיילן צווישן די פאל פון די משנה צו די בגד וואס מ'האט צוטיילט. פארוואס? ווייל בגד לאו לחתיכה קא, ווען ס'דא א רעגולער בגד, ס'איז נישט עומד, it's not ready צו ווערן צושניטן, געווענליך א בגד בלייבט א גאנצע בגד, so ווילאנג מ'האט עס נישט געשניטן בפועל הייסט עס איין שטיק און די inside הייסט א בית הסתרים. מה שאין כן עובר לחתיכה קאי, די עובר וואס קומט ארויס, די שטיקל פלייש גייט מען eventually צושניידן, די rest פון די פלייש גייט מען עסן, און ממילא גייט מען זיכער סעפערעיטן, וכל העומד לחתוך כחתוך דמי, א זאך וואס מ'גייט צושניידן איז שוין כאילו ס'איז שוין צושניטן, ממילא די פלאץ ווי ס'ווערט connected צווישן די אבר און די rest פון די פלייש איז considered מגולה אפילו פאר מען האט עס געשניטן. אויב אזוי, קומט אויס די אבר און די rest פון די פלייש touch ן זיך פארן שניידן שלא במקום בית האסורים, ממילא איז מקבל די rest פון די פלייש איז מקבל טומאה פון די אבר. נאך צוויי דריי שורות, כמאן, ווי וועם גייט די משנה, עיין ג' עמוד א', די ש ד וואס ווי וועמען גייט די תנא אין די ווערטער פון רב הונא, כרבי מאיר, דתנן האבן געלערנט אין א משנה, כל ידות הכלים שהן ארוכות, ווען ס'דא א, לאמיר זאגן א coffee cup, און ס'דא א handle וואס איז נאך א לאנגע שטעקן צוויי פיס לאנג, קיינער טרינקט נישט קיין קאווע מיט אזא לאנגע שטעקן, so כל ידות הכלים שהן ארוכות איז סאך לענגער ווי מ'דארף עס האבן, ועתיד לקצצן, מ'גייט עס אפשניידן צו מאכן comfortable, איז די הלכה מטביל עד מקום מידה, טובל'ט ער דארף נישט טובל'ן די גאנצע שטעקן, נאר טובל'ט ווי לאנג ער מיינט ער גייט נוצן, די עקסטרע איז גארנישט, עס שטערט מיך נישט. ס'איז כאילו ס'איז שוין יעצט אפגעשניטן אפילו פאר מ'האט עס אפגעשניטן, מהאי טעמא איז דא פוסקים וואס האלטן ווען מ'טובל'ט א מאשין דארף מען נישט אריינלייגן די wire אליינס, since ס'איז נישט נוגע, ס'דארף נישט האבן פאר די כלי, איז קענסט עס לאזן אינדרויסן, ס'איז נישט קיין חלק פון די כלי אליינס, מ'טובל'ט די כלי אליינס. דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים עד שיטביל את כולה, ניין מ'דארף טובל'ן די גאנצע לאנגע זאך, למעשה איז יעצט connected, דארף מען עס טובל'ן, so לויט ר' מאיר anything וואס איז עומד לחתוך איז כאילו ס'איז שוין אפגעשניטן, לויט די חכמים הייסט עס נישט, אויב אזוי רב הונא שטימט נאר לויט ר' מאיר, לדבריו, גייט מען דארפן זאגן די חכמים וואס שטייט אין די משנה זענען מודה צו ר' מאיר אז כל העומד לחתוך יחתך טמא, נאר וואס דען לדעת די חולקים אויף די יסוד, די חכמים וואס שטייט אין די משנה מקוואות הייסט נישט די בשר העובר מקבל טומאה מן האבר כלל נאר זיי האלטן זיי זייער שיטה האט מען נישט געברענגט אין די משנה so does that make sense? זאגט די גמרא ניין ס'מוז נישט זיין דווקא לויט ר' מאיר, מ'וויל נישט זאגן אז ס'איז נאר אזוי ווי א יחיד אפילו תימא רבנן ס'קען שטימען אפילו לויט די רבנן even though די חכמים זענען נישט מקבל די סברה פון כל העומד לחתוך יחתך טמא, דא זענען זיי מודה אז די יד העובר איז considered אזוי ווי ס'איז שוין separated ווייל די עובר איז א דבר הראוי לאכילה, חיבורי אוכלין כמאן דמרפסא דמי. anything וואס איז connected צו עסן, עסן גייט נישט שניידן, ממילא די מקום החיבור צווישן די אבר וואס גייט ארויס און די rest פון די פלייש הייסט נישט אזוי ווי א מגע פנימי פון מגע בית האסורים, ווייל די שטיקלעך הייסן separate זאכן און נגיעה בהדדי למעשה touch ן זיי זיך, ס'א מקום מגולה ווערט עס טמא. זאגט די גמרא בשלמא לעולא, היינו דקתני חתוכה, פארשטיי איך זייער גוט, ער עולא האלט אז די פלייש פון די עובר איז טמא פון די אבר וואס קומט ארויס בשעת'ן שניידן ווייל דעמאלס איז א מקום מגולה. פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקתני חתוכה, פארוואס ער האט עס געשניטן דווקא אויב ער האט געשחט'ן די מאמע און נאכדעם האט ער אראפגעשניטן די אבר, דעמאלס איז די rest פון די פלייש טמא, ווייל ווילאנג מ'האט נישט געשניטן די אבר בלייבט עס נאך ריין, היות ס' touch ט א אבר פון בית האסורים. אבער אלא לרבינא, אפילו בזמן שהוא אבר מחובר, הייסט די מגע צווישן אים און די rest פון די פלייש אזוי ווי א מקום מגולה, ווייל די אבר איז עומד לחתוך, מאי חתוכה, פארוואס האט ער אנגעכאפט די לשון מ'האט עס שוין געשניטן אפילו פארן שניידן איז שוין די גאנצע פלייש טמא, זאגט גמרא ביסט גערעכט, נאר איידי דתנא רישא, חתוכה איז געשטאנען די ווארט אז עס איז געשניטן, מ'רעדט וועגן שניידן, תנא נמי סיפא חתוכה, די זעלבע זאך. האט זיך אויך נישט ווייל ס'איז דווקא אויף דעם אופן, on that note, thank you for listening און א גוטע וואך.